sonidos son los que oigo yo? Abuelito, dime tú, ¿por qué yo en la nube voy? Dime por qué huele el aire así. Dime por qué yo soy tan feliz, abuelito. Nunca yo de ti me alejaré. Oh, la, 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 Nieblas, ¿qué te pasa? ¿Escuchas? ¿No oyes? Escucha, Niebla. Los abetos están cantando. ¡Vamos, Niebla! Heidi, Niebla, vengan, ya podemos almorzar. ¡Dense prisa! ¡Vamos, Niebla! ¡Ah! Ahora que me acuerdo, tengo que lavarme las manos. Está caliente. La nieve se está derritiendo. ¡Niebla! ¡Hay flores debajo de la nieve! ¡Ven a verlas! ¡Qué bien huelen! ¡Qué olor tan fresco! ¡Huélelas, Niebla! Ten cuidado, no las rompas. Espera, voy a buscar a mi abuelito para que las vea. ¡Abuelito! ¡Abuelito, mira! ¡Ven a ver eso, abuelito! ¡Ven, abuelito! ¡Ven, prisa! ¡Vamos a verlas! ¿Pero qué te pasa, Heidi? ¿Qué sucede? Míralas, abuelito. Estaban bajo la nieve. ¿Cómo se llaman? Oh, prímulas. Se llaman prímulas. ¿Prímulas? Sí. Cuando llega el buen tiempo, salen a través de la nieve. Son las flores de la primavera. ¿Primavera? ¿Ya ha llegado la primavera? Estas son las flores de la primavera.
abuelito. ¿Qué es eso? Es una luz de nieve. ¿Un alud? Cuando el tiempo empieza a ser cálido, las masas de nieve que hay allá en las cumbres de las montañas se ablandan y caen veloces por la ladera. También anuncian la primavera, pero son muy peligrosos. Si nos atrapara uno, nos mataría. Bueno, vamos a almorzar. Ya es hora. ¡Qué alegría! ¡Ya llegó la primavera! Heidi, vamos, vuelve a tu sitio y termina de almorzar. Buenos días, Niebla. ¿Cómo amaneciste? Es una prímula. ¡Pedro! Hola, Heidi. ¿Vamos a jugar con el trineo? ¿La has arrancado? ¿Por qué lo hiciste? ¿Por qué arrancaste la prímula? Yo no la he arrancado. Niebla estaba jugando con ella. Ah, sí. Niebla, ¿tú lo hiciste? ¡Tonto! Pedro, dame la prímula. Ten. Oh, está rota. Buenos días, general. ¿Has almorzado ya? Buenos días, señor. Sí, ya almorcé. Gracias. Tenemos una carne muy rica. ¿Cáscaras, carne? Anda, entra y comerás un poco. Gracias. Vamos, Pedro. ¿Sabes, Pedro? Dice mi abuelito que las prímulas son la señal de que ya llegó la primavera. Ya lo sé. ¿Escuchas? Ese sonido también es una señal de la primavera. ¿Lo oyes, Pedro? ¡Pedro! ¡Pedro! Están riquísimas. ¡Eres un glotón! Dijiste que ya habías almorzado. Cáscaras, las has arrancado. Hace un momento te molestaste porque creíste que yo... Es que las necesito.
Hay que ver qué egoísta eres. Ya llegamos. Ya estamos aquí. Buenos días, abuela. Hola, Heidi. Buenos días, tía. Toma, abuelita. Esto es para ti. ¿Te gusta? ¿Qué es, hija? Me parece que es Es una prímula. Huele muy bien, ¿verdad? Tiene un olor muy agradable. Anuncia la primavera. Vigila. Ha vuelto el buen tiempo. Sí, madre. Qué bueno que te gustó, abuelita. Qué aroma tan delicioso. Heidi nos ha traído el maravilloso aroma de la primavera. Claro, es que ella es tan bien como la primavera. Es cierto, es una niña encantadora. Tiene toda la dulzura que nos traerá la primavera. Con el buen tiempo se solucionarán muchos problemas y ya no tendremos tantas preocupaciones. Claro, y la abuelita ya no tendrá frío. Vámonos, Heidi, ya es muy tarde. Sí, vamos. Adiós, abuelita. Volveré pronto a ver. Adiós, Heidi. Pedro, ten cuidado. Niña tan encantadora. No podrás, Heidi, no podrás. ¿Por qué no, Pedro? Se guía con las manos y se para con los pies. Muy bien, inténtalo. Verás como sí puedo, Pedro. ¡Allá vamos! ¿Ves cómo sí sé? Gira a la derecha, Heidi. ¿A la derecha? ¡Ah! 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 ¿Lo ves? Ya sé conducirlo. ¿Qué? ¡Cuidado! ¡Cuidado, Heidi! ¡Para! ¡Para! ¡Cuidado! ¡Cuidado con los árboles, Heidi! ¡Ah! Cáscara, ya estará satisfecha. Estaba segura que podía. ¡Cuidado! Oye, esta chica debe ser Heidi. No te importa. ¿Verdad que eres Heidi? Vamos, contesta. ¿Quieres muda? No. ¡Ya verán! ¿Qué eres, Heidi o no? Pedro siempre anda con esta niña. A ustedes no les importa. Pedro, parecerás una niña si siempre andas jugando con Heidi. Mentira, no lo parezco. Están locos. ¿Sí? Pedro es el loco por andar contigo. Eso dices tú, pero no es cierto. Mi amigo tiene razón. Claro que tengo razón. Vas a terminar hecho una niñita con vestido y todo. Mentira, no lo parezco. Son todos unos tontos. Pídeme perdón, ¿oíste? Tienes que pedirme perdón. ¿Qué es lo que dices? Te haces el valiente porque ella está contigo. Pídeme perdón enseguida. Te pediremos perdón. Si nos ganas una carrera de trineos a mi amigo y a mí, ¿eh? ¿Qué te parece, De acuerdo, les ganaremos. Los primeros que lleguen a la entrada del pueblo serán los ganadores, ¿de acuerdo?
¿Tan lejos? ¿De acuerdo? Verán cómo les ganaremos. Y recuérdenlo, tendrán que pedir perdón. Eres casi tan testaruda como tu abuelo. Piensa que nos ganará. Pero vamos. En marcha. ¿Están preparados? Nosotros sí. ¿Qué esperan? Si quieren les daremos ventaja. Cuando quieran. La carrera terminará hasta la plaza del pueblo. De acuerdo. Cuento 3 y salimos. Ánimo, Heidi, venceremos. Sí. ¿Listos? 1, 2, 3. Vamos a darles una lección. Nosotros vamos más rápido. Vamos ganando. Ya nos queda muy poco. ¡Cáscaras! ¡Heidi! ¡Pedro! ¡Heidi! Ay, ¿Estás bien, Heidi? sí, estoy bien. Lo siento. No importa. ¡Ganamos! No los oigas. No te preocupes. ¡Pedro! ¡Avísanos cuando quieras hacer carrera! ¡Vamos! Bueno, al menos ya llegamos al pueblo. ¿Cómo estarán? ¿Quiénes? Las cabras. Estarán bien. ¿Dónde está Copo de Nieve? ¿Por qué no vamos a verla? ¿Ahora? No, olvídalo, Heidi. No hay tiempo para ver a las cabras. Tenemos que volver o tu abuelo nos va a regañar. Parece que va a llover. El cielo se está nublando. Ya está lloviendo. ¿Lo ves? Ya empezó a llover. Vamos por el bosque. ¡Heidi! ¡Pedro! Ánimo, Heidi. ¿Estás cansada? Estoy bien. Por el atajo llegaremos enseguida.
¡Heidi! ¡Pedro! ¡Es mi abuelito! ¡Hija! ¡Cuidado! ¡Vamos, salgamos de aquí! Heidi está muy asustada. Ha vivido una terrible aventura. Pero una luz de nieve es también el anuncio de la primavera. Los prados alpinos pronto volverán a estar cubiertos de flores. Heidi mira a su alrededor. La nieve ha empezado ya a derretirse. Poco a poco, todo a su alrededor parece despertar bajo el influjo del sol. Abuelito, dime tú lo que dice el viento en su canción. Abuelito, dime tú por qué llovió, por qué nevó. Dime por qué todo es blanco. Dime por qué yo soy tan feliz. Abuelito, nunca yo de ti me alejaré. Yo la la Abuelito, dime tú si la beso a mí me puede hablar, abuelito. Mira el sol, cómo sale por detrás de la montaña. La cabaña ya se abrió. ¡Qué bien! Junto a las cabritas correré. Cuando venga Pedro jugaré con él y veré la nieve derretirse al sol. Oye ya, cómo silba, cómo corre y cómo salta. Ya resalta el cielo azul. ¡Qué bien! Junto a las cabritas correré. Ya